Noj qab nyob zoo txog rau kuv ib tsoom me phooj ywg. Ntawm no kuv Nyiaj Tsawb Thoj yuav rov qab los hais zaj me dab neeg Nus Thoj pub txuas ntxiv rau peb tau mloog koom kev lom zem ua ke ib me pliag mus li yav tom ntej. Yog li ntawd thov coj caw koj thiab ib tsoom phooj tsoom ywg uas tshwj xeeb sawv daws los mloog, seb kuv yuav tham tau lom zem thiab zoo mloog npaum li cas lossis yuav txaus ntshai npaum li cas pub rau peb sawv daws tau mloog. Ntu uas kuv yuav hais ntawm no yog ntu uas 39 kiag lawm. Lub sij hawm uas tub Khab Pov lawv los txog ntua rau puag tom zos no, nws txawm cia li los hais kiag, piav kiag qhia rau txiv tswv zos Neej Tswb hais tias, ua li lawv mus tom teb ces tub Vaj Yim cia li ntaus nws lub pob qij txha lossis lub pob hauv caug ntawd ua nws puas ntsoog mob puas ntsoog tas li. Yog ntawd nws tsis zoo siab nws thiaj li los hais rau txiv tswv zos Neej Tswb seb txiv tswv zos Neej Tswb hais li cas, yuav phua lub txim li cas los pub rau tub Khab Pov thiab tub Vaj Yim nkawd. Ces txiv tswv zos Neej Tswb thiaj li teb hais tias, ua li no tub Khab Pov koj hais li es, yog li ntawd koj yuav raws nkawd qab mus ua tus dab tsi tom teb thiab? Tub Khab Pov txawm cia li teb hais tias, kuv mus kuv hauj lwm xwb tiam sis kuv mus txog tod ces kuv mus nrog nkawd sib txuas lus ib me ntsis xwb, ob peb los xwb ces tub Vaj Yim txawm cia li ntaus kuv ua ntej li ntawd lawm xwb, mas kuv yuav tsis txaus siab rau tub Vaj Yim li ntag. Seb koj tus ua txiv tswv zos hais li cas xwb. Txiv tswv zos Neej Tswb thiaj li hais tias, ua li no na, koj txhob ua siab kub thiab. Koj twb los txog no lawm, peb li mam tooj mam taug seb yog qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav, qhov twg yog qhov ncaj, qhov twg yog qhov zoo. Nyiaj yuav tsis pub koj ua tub tu siab na tub Khab Pov na. Ces tub Khab Pov txawm cia li nyob ntawd tos lawm ntag. Puag rawv nws lub hauv caug, mob heev, nws lub hauv caug mas xa ua nws lub pob qij txha ntawm hauv caug ntawd tej tag. Zaum no txiv tswv zos Neej Tswb lawv thiaj li hu kiag cov laus, txiv xeev laus Tooj Nchai los, txiv xeev laus Tooj Xab los, los rau txiv xeev laus Num Thoj los, huv tib si lawv cov laus plaub tsib leeg tuaj, thiaj li hais kiag rau lawv hais tias, ntawm no muab lus raws li tub Khab Pov hais, tsis tau hnov tub Vaj Yim hais tiam sis mas tub Khab Pov hais tias nws, tub Vaj Yim nkawd ib khub niam txiv nkawd mus tom teb ces tub Khab Pov kuj mus tawm thawj tod thiab ces lawv kuj mus sib ntsib me ntsis ces tub Khab Pov lawv nrog tub Vaj Yim nkawd sib txuas lus me ntsis, ces tub Vaj Yim txawm cia li nplua tawm, tub Vaj Yim cia li muab tub Khab Pov ntaus teb nws lub hauv caug ua nws lub hauv caug mog tas li ntawd, lub qij txha uas ntog ntog ntawd plam kiag li. Ces nws ces maj mam ceg maj mam ceg ib hnub thiaj li los txog ntawm peb zos no xwb. Mas tham rau nej cov txiv xeev laus thiab nej saib nej hais li cas thiab. Ces lawv thiaj li hais tias, ua no tseeb ua tsis tau cuav, cuav ua tsis tau tseeb na. Ces cia mus hais tub Vaj Yim nkawd ib khub niam txiv hlo tuaj, es tuaj sim muab tooj taug seb yog qhov twg yog qhov tseeb, qhov twg yog qhov cuav. Ces yog li no, ua no, tso txiv xeev laus Num Thoj mus los txiv xeev laus Num Thoj twb yog nws tus tub thiab, ces cia txiv xeev laus Tooj Nchai koj mus. Ces txiv xeev laus Tooj Nchai txawm cia li mus lauj, mus hais kiag tub Vaj Yim nkawd ib khub niam txiv tshiab ntawd tuaj, tuaj txog ntua tom txiv tswv zos Neej Tswb lawv tsev. Lawv txawm cia li thiaj li muab nug hais tias, ua li ne tub Vaj Yim, neb ib khub niam txiv neb mus dab tsi es hnov xov hais tias tub Khab Pov hais tias neb mus tom teb ces nws nrog neb mus txog tom teb, nws kuj tuaj txog tod thiab ces nws txuas lus me ntsis rau neb, es neb ho, nws hais nws cas rau neb ces neb nplua tawm neb cia li muab nws ntaus teg nws lub pob qij txha dam tas puas tas li ntawd no es yog qhov tseeb yog li cas tiag, koj sim piav los saib tub Vaj Yim. Txiv tswv zos Neej Tswb piav kiag tag nrho li ntawd xwb ces tub Vaj Yim thiaj li teb nkaus hais tias, Qhov no ces lus sam yuav tham li no rau nej tsoom niam tsoom txiv lossis tsoom hauv nom hauv tswv hauv zos no. Ua li ntawd, hnub no wb mus, kuv thiab kuv poj niam wb mus tom teb. Wb mus txog tom teb wb mus txiav zaub npuas de zaub npuas, tab tom de de zaub npuas tag yuav luag los ces ua ntawd tub Khab Pov nws txawm cia li tuaj txog tom teb na, ces tub Khab Pov txawm cia li los mus txuas lus rau kuv poj niam. Ces nws hais rau kuv poj niam hais tias nws yuav kuv poj niam no na. Es kom nws hais rau kuv poj niam hais tias kuv me npaum no es xij yuav kuv ua tus dab tsi, cas tsis kam yuav nws. Nws txawm cia li los hais ub hais no hais li ub li no rau kuv poj niam. Ces kuv thiaj li tsis txaus siab ces kuv thiaj li nres nrees ntawd thiab ces kuv thiaj hais tias, Ub, tub Khab Pov, koj hais tus dab tsi li koj? Tus no yog kuv poj niam lawm, kuv yuav nws los kuv yeej mus noj tshoob haus kos raws kev raws cai, muaj phaj txheej rau neej rau tsav tag lawm, neej tsa yeej cob tshoob cej luam tsuam peev tsaws qua rau kuv tag lawm. Tus no yog kuv poj kuv sev lawm, koj yuav koj kav tsij mus nrhiav tom tej, koj txhob tuaj hais li ko rau kuv lossis kuv poj niam wb. No ces tub Khab Pov txawm cia li nplua taws na, tub Khab Pov txawm cia li qug zog nrig muab kuv ntaus. Ces nws hais tias kuv tus me npaum no nws tsis ntshai li, nws cia li nqug zog nrig ces nws cia li khawm nkaus tau ib yav qws yav ntoo ces nws txawm cia li yuav muab kuv caum ntaus. Nws txawm cia li muab kuv caum ntaus ces kuv khiav ob peb zeeg ces nws ntaus kuv tiag li ces mam nrov nws twb ntaus teg tuaj ces twb teb chwv nplag kuv ib sab no tiam sis ho tsis raug kuv ces wb twb sib kam ntev loo ib me pliag thiab os, tiam sis mas nws ntaus tsis raug kuv li ces kuv kuj khiav nws xwb thiab xwb. Uas nws tsis tsum li ntag, nws ces yuav muab kuv ntaus kom kuv tuag kiag xwb ntag ces nws yuav kuv poj niam no ces kuv thiaj li khiav ib sab tom ntej zog ces nws lawv liaj rov qab los ces kuv thiaj li ntaus teg nws lub pob qij txha hauv caug, kuv thiaj li tau ntaus nws na. Ces lus sam ces tham li no xwb, nej tsis ntseeg los nej nug kuv poj niam li ntawd seb kuv poj niam ho teb li cas rau nej. Ces qhov tseem ceeb ces nws tuaj ua li ntawd rau wb xwb. Ces lus sam ces tham li no rau nej tsoom kev nom kev tswv lossis tsoom kev zej kev zos hauv no, tswv zej tswv zos hauv no na. Ces tub Vaj Yim piav tag nrho li ntawd rau ces lawv kuj nug kiag Nkauj Ntsuab thiab Nkauj Ntsuab kuj piav tag nrho tib yam li ntawd thiab. Ces ua li no rov qab los nug koj dua, tub Khab Pov, puas muaj raws li ob tug ntawd hais? Tub Khab Pov tias, Tsis muaj. Ub, tsis muaj, tsis muaj yog ua li cas? Koj mus ua tus dab tsi, koj mus raws nkawd mus ua tus dab tsi tom teb yog li na? Nws tias nws mus hauj lwm los xwb, nws mus tua nas los ces txog tod ces nws hais lus me ntsis rau nkawd ces nkawd cia li muab nws ntaus li ntawd xwb. Ub, yog li ntawd ces tsis zoo siab lauj. Ces sib hais sib hais sib hais ces tub Vaj Yim nkawd yeej tias yeej muaj qhuab cees li ntawd tiag, yeej muaj qhuab cees. Yog tias tub Khab Pov tsis zoo siab los mus tham qhov twg los mus li ntag. Ces tub Khab Pov txawm tsis zoo siab ces tias cov laus tsis kam tu rooj plaub no rau nws ces tsis zoo siab ces nws hais na, ces hais mus ces nws tsis zoo siab ces nws, cov laus hais tias ua no, yog hais tias koj yog tus nkawd nyob nkawd, koj puas paub tias nkawd yog ib khub niam txiv tshiab, es koj mus nrog nkawd hais lus lossis koj mus hais li ub li no rau nkawd ces koj thiaj li, koj tseem muab nws raws ntaus thiab no lauj, raws li nkawd hais na. Ces yog li ntawd ces koj yog tus txhaum na tub Khab Pov na. Ces koj niam koj txiv, yog koj tsis zoo siab ces hu koj niam koj txiv tuaj ces peb muab sib tham kom tag. Ces tub Khab Pov tias, ua li, tso ib tug neeg mus hu kuv niam kuv txiv lawv tuaj. Ces lawv thiaj li, txiv tswv los neej tswb thiaj tso kiag ob tug neeg teb ncaj qha mus hais kiag rau tub Khab Pov leej txiv. Ces tus txiv tswv zos Pas Dej Ntsuab thiab lauj. Tub Khab Pov leej txiv tus txiv tswv zos Pas Dej Ntsuab ces nws thiaj teb ncaj qha tom lub zos tod tuaj ces, tuaj txog ntua rau ntawd ces lawv thiaj li hais tias, tam sim no hais li no rau koj, txiv tswv zos Pas Dej Ntsuab lauj, seb koj hais li cas. cov tub lossis cov nyab lossis koj tus tub no lawv mus tom teb ces ob tug tub, tus tub thiab tus nyab no mus tom teb ces nkawd mus de zaub tsiaj zaub txhu los no ces koj tus tub ho raws qab mus txog tod ces koj tus tub tau mus hais lus uas xaim hej saib tsis taus nkawd, yuav los nyaj nyeej aus tus nyab no no, raws li tus tub thiab tus nyab nkawd hais os. Ces koj tus tub tsis zoo siab na, peb muab txiav txim tag rau lawm tiam sis nws tsis zoo siab ces zaum no koj txiv tswv zos pas dej ntsuab tuaj txog lawm seb koj hais li cas. Txiv tswv zos thiaj li teg los nug kiag rau tus tub Khab Pov hais tias, Ua li no tub, koj nyob koj, koj ho tuaj ua tus dab tsi li no? Ces tub Khab Pov thiaj li hais tias, Kuv tuaj mus tua nas los na, ces los txog tod ces kuv los pom nkawd nyob tod, ces kuv txawm hais nrog nkawd txuas lus me ntsis xwb ces tub Vaj Yim txawm cia li tias tsis txhob los hais lus rau wb, tsis paub tias wb yog niam txiv tshiab tshiab los cas. Ces tub Vaj Yim cia li muab kuv ntaus li no xwb. Ces txiv tswv zos pas dej ntsuab thiaj li nug kiag rau tub Vaj Yim hais tias, thiab tus nyab ntawd tias, Ua li no thov zam txim pub thiab tub thiab nyab, qhov twg los yeej yog tub yog nyab huv tib si. Ces koj, neb sim piav neb li tuaj sab yog ua li cas tiag? Nkawd thiaj li piav kiag, tub Vaj Yim thiaj piav kiag tias, Ua no koj txiv tswv zos pas dej ntsuab, wb hnub no wb nyob wb vaj wb tsev, wb mus tom teb, wb mus de zaub tsiaj zaub txhu xwb. Wb mus txog tod wb de tau zaub tsiaj zaub txhu tag nrho lawm, wb tab tom tib laug los ces tub Khab Pov ho tuaj txog ces npaj no nws cia li tuaj hais ua dog ua dig rau kuv poj niam, hais ua dog dig rau kuv poj niam ces hais tias, Kuv me npaum no yuav yuav kuv ua tus dab tsi, yuav nws thiaj loj siab zoo nraug, kuv niag me qis taub li no, yog nws kam ces mus yuav kuv, nws mus yuav tub Khab Pov no na. Ces txiv tswv zos pas dej ntsuab muab nug nug tag nrho ces nws hais kiag ntawd ces nws hais tias, nws cia tsis zoo siab ces nws thiaj li muab kuv raws ntaus, ces khaws nkaus tau ib tug qws ces muab kuv raws ntaus kom kuv tuag kiag ces nws yuav kuv poj niam xwb no ces kuv khiav ob peb ncig ob peb zeeg. Yog nej tsis ntseeg los pais saib, qhov chaw ntawd los yeej tau tag nrho. Ub, hais kiag tag nrho, lus tsawg zaus los hais li ntawd thiab xwb ntag ces nug kiag tus nyab, tus nyab kuj hais tib yam nkaus li ntawd. Ub, yog li ntawd mas tej zaum yog tim kuv tus tub lawm. Ces ua no lauj, txiv tswv zos Neej Tswb lossis txiv xeev laus Tooj Nchai, txiv xeev laus Tooj Xab, txiv xeev laus Num Thoj, nej tsoom niam tsoom txiv tsoom kev txwj kev laus lossis tsoom kev zej tswv zos sawv daws, saib nej hais li cas nej txiav li cas yuav li ntawd na, ces kuv tus tub kuv lam coj mus tsev xwb ntag. Ces lawv hais tias, Ub, tam sim no ces hais li no lauj, tsis hais li cas kiag, yuav muab txiav npaum ub npaum no los koj tus tub yog tus raug mob, ho tias tsis txiav los txoj kev txoj cai muaj lawm. Ces yog hais tias muaj raws kho cees li ntawd tiag ces hais no, yog koj tus tub tuaj ua saib tsis taus, saib tsis taus rau tub Vaj Yim thiab tus nyab no ces txiav 3 kis, txiav 3 kis thiab ib tug npua coj los khi tes hu plig khi tes rau tub Vaj Yim nkawd. Ces ub, txiv tswv zos pas dej ntsuab thiaj tias, Ub, tam sim no kuv tub los ho yog tus raug mob, ho nej ho txiav 3 kis thiab ces ua no lauj, cia muab tus npua na, thov muab tus npua, thov kuv li muab ib tug npua ho 3 kis ces thov lauj, thov nej cov kev nom kev tswv thiab zam lub txim pub thiab. Cov ntawd lawv kuj xav xav ces lawv kuj pw xam kiag rau txiv xeev laus Num Thoj tias, Ua li ne, koj ua niam ua txiv ne koj hais li cas? Txiv xeev laus Num Thoj tias, Hais li no, kuj tsis yuav nyuaj thiab, yuav li ntawd kuj yuav, yuav ib tug npua xwb, 3 kis ntawd ces tso ua txiaj ua ntsig rau nws, tiam sis lwm zaus tsis pub kom muaj. Yog tias muaj zaum tshiab tseem rov qab tuaj ua li qub no thiab tej zaum ntshe yog txawm tias tub Vaj Yim tsis sab los tej zaum tus tub Khab Pov yuav sab na lwm zaus. Ces hais kiag rau nej tsoom kev nom kev tswv, yuav li ntawd kuj yuav. Ces lawv muab txiav kiag ib tug npua coj los ua tub Vaj Yim thiab tus nyab nkawd plig lauj. Ces zaum no txiv tswv zos pas dej ntsuab thiaj li coj kiag nws tus tub sib thiaj sib thiaj sib thiaj sib nres sib nres sib txheem sib txheem mus tsev lauj. Ces dhau li ntawd mus nyob tau ntev loo, ces tub Khab Pov txhais ceg li mam zoo zuj zus zoo zuj zus. Ob, tub Khab Pov txhais ceg zoo ces ib sab ces cawm tsis laib lauj. Sab uas raug ntawd ces nws lub pob qij txha pej lawm ces nws cawm tsis laib ces mus kev ces mus tib tug txheem yiag txias yiag txias lawm xwb, tib deeg tib deeg yiag txias yiag txias xwb. Zaum no ces ob, tub Khab Pov ces loj siab zoo nraug mas tiam sis mas tib tug txheem ceg li ntawd lauj. Ces tub Khab Pov chim chim ces muaj ib hnub twb dhau tau los ib tog xyoo tom qab no na, ces muaj ib hnub ces tub Khab Pov thiaj li rov qab deeg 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 tuaj ces tuaj mus tsaus ntuj lauj, tuaj txog tom lawv zos no tsaus ntuj. Ces tub Khab Pov thiaj li rov qab tuaj nyas tub Vaj Yim thiab tus ntxhais Nkauj Ntsuab nkawd, nyias yuav muab nkawd nyias quav txias txov nkawd no mas ces tuaj txog tom lawv lub zos ces, ub, txiv xeev laus Num Thoj los nws yeej yog ib tug neeg paub tab thiab lauj, neeg nyob hauv zos paub tab ces ib yam tias muaj neeg siab phem tuaj ces txiv xeev laus Num Thoj twb paub tsem tsawv ua ntej lawm. Ces ib yam tias lawv tuaj tuaj rau hauv yus lub tsev no mas nws toob tsum hais tias muaj tus cua lossis muaj tus xwm txheej dab tsi ces twb ua dua vim nyas rau txiv xeev laus Num Thoj twb paub lawm. Ces, ub, txiv xeev laus Num Thoj thiaj li hais rau tub Vaj Yim thiab tus nyab nkawd hais tias, tub thiab nyab na, hmo no hais li no zoo nkaus li uas tsis tshua huv siab heev pes tsawg. Hmo no zoo nkaus muaj kev ntxhov tsawv, muaj kev tsaus ntuj tsawv na ces neb noj mov tsuag tsuag neb kav tsij pw na. Neb noj mov tsuag tsuag kav tsij pw ua ntej, es tshuav koj niam wb no ces wb li mam nyob seb puas muaj xwm txheej dab tsi, tsis muaj xwm txheej dab tsi peb li mam pw na. Ces noj mov tsuag tsuag ntxov tsawv xwb ces, ub, nkawd pw ntag lauj, nkawd pw kiag. Ces tub Khab Pov tuaj ces, ub, txiv xeev laus Num Thoj nws ho yug tau ob niag dev thiab, ob niag aub thiab ces ua cas, ub, aub pheej tom tom ne, aub pheej tsem tsem, aub pheej tsem tsem ces txiv xeev laus Num Thoj twb paub tsem tsawv os ces tias, ub, aub tsem li no mas ntxim muaj neeg na, ntxim muaj neeg xwb ces txiv xeev laus Num Thoj thiaj li tawm twj ywm mus nyob rau ntawm maum kaum tsev. Ib sab maum kaum tsev ces ntsia saib tom tej pem tej saib tsam ntsis muaj tub sab tuaj nyiag ub nyiag no pov lossis muaj dab tsi no na. Ces saib saib cas tsis pom dab tsi li tos nws ces teb tawm plaws ntawm txiv xeev laus Num Thoj lub maum kaum tsev. Ces txiv xeev laus Num Thoj thiaj teb tawm plaws saib dheev cas ub tawm plaws ntawd txiv xeev laus Num Thoj tias, tsis pub khiav na, yog koj tseem khiav tuag kiag na, koj tuaj dab tsi no ces, ub, npam no ces tub Khab Pov teb tib nkaug riam tuaj rau txiv xeev laus Num Thoj na. Tub Khab Pov tib nkaug riam tuaj txiv xeev laus Num Thoj ces txiv xeev laus Num Thoj muab nws tus pas teb tib thaiv ua nws rab riam dhia plhawv rau puag tom ub. Ub, ces tub Khab Pov txawm cia li ya plawg teb tib nrig txiv xeev laus Num Thoj. Tiam sis teg txiv xeev laus Num Thoj ncej puab xwb, ncaws tib teg tuaj teg txiv xeev laus Num Thoj ncej puab ces txiv xeev laus Num Thoj tias, koj tsis tim khiav, koj tsis tim ntaus kuv, kuv twb paub koj tag lawm, koj yog leej twg lawm. Koj nres ces nres, koj tsis nres ces kuv muab koj txhom tau ces npaum no, zaum no koj haj yam raug hnyav. Ces tub Khab Pov teb tib yag mus khaws nkaus tau nws rab riam thiab ces txiv xeev laus Num Thoj tias, koj tsis yoom tsis tim nti, koj nti ces koj tuag kiag tam sim no xwb. Tub Khab Pov nas nees los nws yeej tsis hais lus txog ces nws kauv qhov muag kauv ntsej kauv muag tag li lawm, nws muab kiag tau ib lub tsho xwb na, coj los khwb kiag nws lub taub hau ces tseg tawm ob lub qhov muag xwb ces nws txum ciaj los ciaj tuag los tuag li na. Ces nas nees rov qab los teb tib riam rau txiv xeev laus Num Thoj no, txiv xeev laus Num Thoj muab nws tus tus meb qhov thaub ntawd na, teb theem kaum nreeb ua nwg tus khab pov rab riam dam kiag, ntais kiag, loj li loj. Txiv Xeev Laus Num Thoj teb tib pw nthi tib ncaws ua nwg tub khab pov tsa taw hlo, teb tub khab pov kav hlaub ua nwg tub khab pov tsa taw hlo, tswm tub khab pov pob tw ua nwg tub khab pov ces sab tiag tiag li lauj. Ces noj qab nyob zoo na, noj qab nyob zoo rau kuv ib tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg sawv daws. Peb los ntsib zaj me dab neeg Num Thoj ntu no li no xwb, es tus twg tau los mloog lawm los tsuas ntsib kev noj qab nyob zoo thiab ntsib kev noj qab haus huv mus lawm yav tom ntej xwb. Es ua tsaug rau nej lub sij hawm ntau ntau na, es kom nej mus khwv nyiaj khwv txiaj los kom tau nyiaj tau txiaj, khwv nyiaj khwv kub los kom tau nyiaj tau kub, tu tub tu kiv kom puv vaj puv tsev na, ua dab tsi kom tau raws siab xav, kom tau raws siab ntshaw na kuv ib tsoom phooj tsoom ywg sawv daws na. Es zoo siab ntau es nej ho los nias lub tswb tiv tam kuv thiab kuv tso zaj tshiab peb thiaj li tau hnov tau mloog koom kev lom zem ua ke na. Es npaj siab saib ntu 40 tom ntej seb nws ho zoo li cas na. Sib ntsib dua lauj.